Nyob zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg tsoom nkauj tsoom muam sawv daws na yog uas hnub no kuv rov qab los ntsib nej ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob rau saum fuab saum cua los yog tias saum YouTube na yog. Hnub no ces peb mus saib xws li hais tias ntawm thaj chaw no, ib thaj chaw du tshaj plaws na yog, thiab tiaj heev. Nyob rau ntawm lub hav tsawb no lawv cub ib txhia pob kws xyaw thiab na yog, muaj ib lub tsev nyob rau puag tid thiab. Ho xws li ntawm no ces lawv cog ib co tsawb xyaw ib txhia pob kws na. Muaj ib lub tsev nkaus nkaus kiag xwb na, tib lub tsev kiag xwb. Txog rau ntawm qhov no ces peb ho mus saib xws li tias ntawm lub tsev mus tom ntej ces muaj ib lub khw na yog, ces peb mus ncig hauv lub khw no thiab, coj peb mus saib ua kev lom zem lub caij lub nyoog, xws li hais tias nyob rau saum fuab saum cua los yog tias hauv YouTube no na yog. Ib tsoom phooj ywg sawv daws yog tias leej twg ho tau los saib ntawm kuv tshooj YouTube no lawm ces ho pab đăng ký thiab pab txhawb nqa kuv thiab ne yog. Uas tam sim no ces peb mus txog tom no ces uas nws kuj hais tias twb lig lawm, mus tom ntshe xws li 6 teev tog tej dub na yog, ces uas cov tib neeg nquam khw kuj mus tsev tas lawm thiab. Lub khw no ces lawv hu ua tias Chợ Thành Đà, nyob rau ntawm huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội na yog. Muaj yam khoom txhua tsav txhua yam ntau tshaj plaws thiab. Tab sis mas uas tuaj tau lig zog lawm, lawv mus tsev tas lawm na, kuj tsis xauv pes tsawg, tsis lom zem pes tsawg lawm na. Peb lam muab saib ua kev laug caij laug nyoog nyob rau saum huab saum cua no na yog. Thov caw ib tsoom phooj ywg sawv daws ho mus sib pab caum kuv thiab na yog. Ua tsaug ntau rau ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ua tsaug rau kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws na yog, peb tsuas los ntsib txog txij no xwb. Ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na yog.